saan täna kartuleid keeta ja kapsast soojendada ja kõik sellised asjad. Aga ma räägin lühidalt, enne kui me siis pihta hakkame. Katrin juba pikutab, tunneb ennast hästi. Aga enne kui me pihta hakkame, et mis lugu meil siis täna siin mängida on. Et mul üks raamat siin, autor on siis Kiikla mõisa kunagine koduõpetaja ja kirjutatud on see 1782. aastal Arvelius, koduõpetaja Kiikla mõisas Alutaguse mail. On see Arvelius kirjutanud ka teisi raamatuid, aga ta on kirjutanud ka ühe näidendi. Sellel selline pealkiri, et Rammo Josepi jubilei. Aga võt see jubilei jäi trükimata, sellepärast, et algul siis käsikirja põhjal ei olnud huvi selle näidendi vastu ja seda teksti ei ole kuskilt saada. Aga meie siin ju oleme Kiiklas ja arvasime, et kui Arveliusel jäi see trükkimata, et me võime ju ise välja mõtelda, kuidas see jubilei siis käib. Ja kuna me juhuslikult on meil siin ka ühel tegelasel jubilei täna, siis see läheb ju väga hästi kokku just sellist etendust mängida. Et suvel oli meil sissejuhatuseks oli selline lugemisetendus, alguses oli kavas augustis seisikas, aga ei suudetud teksti pähe õppida. Aga siis kirjutatud on ta siis ka Kiiklas, varem kui jõulukuul, aga Arveliuse tekste on kasutatud, aga muu on puhas fantaasia. Nii et head vaatamist! Tere ka siit, tere! Kas keegi on kodus? Mis sa köhid osta võndid? No mis ma neist ostan? Mul need juba ammu olemas, aga ega siis suisal ajal neid kandma pea. Tegelikult tuli ma ühe teise asja pärast. Kas peremees on kodus? Andres läks juba hommikul vara põlla peale. No muidugi. Aga äkki oleks perenaine nõnda lahke mind kuulama, mida ma kuulutama tulin. Eks kuuluta pealegi, mis mul tost. Teate, väga keeruline on seda teie tagaotsale teha. Äkki oleks proua nii lahke ja ajaks ennast sängist ülesse ja pakuks külalisele kappaga kalja või söögipoolist. Siis läheb jutt lõbusamalt. Ja mina annaksin teile seda, mida mina tooma tulin. Oi ja, üle minema nädala sai ikka seda lammast vist veristatud, et peaks mõned maonahad veel alles olema. Maonaha. Kas sa tohid istuda? Istuda tahaks. Nüüd saab süüa. Mis te kohmendate siin? Kas mulle tundub või on see tõsi, aga see toit on ju hukka läinud. Pole ta hukkas midagi. Ongi head muredad ja kammaste külge. Aga vaadake, siin on ju nälkjad ja ussid ja surnud kärbsed. No mis sa nendest nälkjatest söö? Söö ikka seda maanahka. Teate, mul läkski juba söögisu üle. Siis küsi. Äkki pakuks perenaine mulle keelekastet. Juuatakse. Kindel küll ei ole mõned, aga kui ta seal nii kaua passib, siis kindlasti ei saa. Mul läheb varsti juba
seda kruusi oleks nüüd ometigi natukene puhastada või pesta. No vaadake ise, milline rooja siin äärte peal on. Joo teisest küljest, mis sa pirtsutad? Kallaga pudelist. Minu teada tuli härra nagu midagi kuulutama ka. Jaa, teate, mina tahaksin teile teatada, et minu hea sõbral Ramma Joosepil on varsti juubileum tulemas. Selle aasta 14. detsembril saab temal juba 500 aastat elatud. Ja mina kui tema hea sõber ning mõttekaaslane tahaksin talle valmistada üllatuse ja kogu siitkandi rahva tema juubileumile kutsuda. Mis sa ütlesid? Millal see on? 14. detsember. Mille kuradi pärast sa praegu neid voodist üles ajasid? See on alles 14. detsember. Tegelikult on mul üks teine asi ka. Mina nimelt olen Kiikla mõisas koduõpetajana ametis. Ja mina olen maarahva jaoks kirjutanud ühe tarbiliku raamatu, millest minu rahvale hädas või viletsnudes võiks abi olla. Ja muideks, siin on sees ka targad õpetused, nagu näiteks pereroppu ja hooletuma eluviisi parandamiseks näiteks. Pole meil siin häda midagi ja hakka veel peene kirjaga oma silmi rikkuma. Teate, proua, vaadates teie elamist, siis teie põrand on märg ja sitane, nagu lehmalaudas. Teie nõud on pesemata ja haisavad ja teie enda söömine ei ole samuti kõlbulik. Juba meie taevani isa on öelnud, iga inimene peab elama täpselt nii kaua, kui tal on elupäevi antud. Nõnda ütleb ka pühakiri. Jääge terveks nägemist. Ära ela mitte roppul viisil omas majas, vaid kanna hoolt, et kõik puhas ja ilus ja võiks olla. Ole ka ise rõõmsa südamega ja hoia ennast tühja. Muuretsemiste ja ilma asjata vihasta, mis sõna siis on? Vihastamise eest. Nii ta on. Mina olen küll rõõmsa südamega. Ei mina lase millegi ennast häirida.
keegi on üldse kodus? Kuidagi vaikne. Kas keegi on kodus? Siin olen. Kauaks mind veel on? Mis rumalad jutud inimene räägite? Mis tarvis teid siis olemas ei peaks olema? Noorena, teie ei tea, mis hädad kõik minuga täna juhtunud on. Mitu tükki otsakuti. Teate, siis olen mina küll õigel ajal teie juurde jõudnud, et teid teie hädas aidata. Vaadake, minul on nimelt raamat, kus on kõik tarvilikud õpetused sees. Nii et palun laske aga tulla, mis teiega juhtus. Noorena, avitage mind palun. Aitune. Ja nüüd te peate valmis olema, ma räägin teile kõik ära, mis minuga täna juhtus. Läheme hommikul lauta ja ei ole veel jõudnud poole tee peale, kui kärnane konn minu jalad peale hüppab ja oma viha minu peale välja paiskab. Aga mina olen kuulnud, rahvus ju räägib, et soekusi pidi võtama ja mina lasin siis särtsti selle koha peale. Soekusi? Soekusi. Kuulge, proua, tegelikult oleks pidanud ikkagi määrima seda kohta kange soolveega ja siis hiljem õliga. Vaadake, seda kõike saate minu raamast lugeda. Ei, sellest ei ole mina midagi kuulnud, aga selle ei olnud ju veel kõik. Mina läksin siis lauta ja vanan sigadele külasse toitu ette. Ja sa kujutad ette, ma pole veel lõpetanud, kui tuleb Herilan ja nõelab mind teisest jalast. Siin oleks muidugi kõige parem ravim olnud, kui teil oleks olnud kõrvavaiku. Kui kõrvavaiku ei ole, siis aitab ka värske uld. Ka seda võite minu raamatust lugeda. Seda ma ka ei tea, niimoodi pole mind õpetatud, aga seda tean mina küll, et soekusi pidi avitama ja ma lasin siis särtsti teise jalaga ära tartsukese. Soekusi? Jah. No jah. Võib-olla tõesti, aga mis te siis tegite? Mis ma siis tegin? Ma olin nii ähmi täis, aga ma mõtlesin, et ma tulen tuppa ja ma teen endale kääruleiba meega. Ja kujutad sa pidi? Ma olin nii endast väljas, et ma lõikasin endale sõrme. Tohho, mis siis juhtus? No mis ma siis tegin? Ma olen kuulnud, et soe... Ai, lõpetage ära! Jälle see soekusi, nagu ma loodan, jah? Iga ravi, iga ainuse vastu ei aita soekusi. No, mina ei tea sellest midagi, aga no hea küll, kui me tuleme nüüd selle saia ja leiva ja mee juurde tagasi, siis ma unistasin, et ma hammustan kääru mee saia. Ma olin ikka niimoodi ähmi täis, et ma hammustasin endale sõrme. Ja siis te hakkasite teist kätt ravima jälle kusega või? Pora veel. Aga no hea küll, kui te niimoodi arvate. Mina tegelikult võtsin klaasikese. Klaasikese, jah. Ega ometigi. Just. Ega saab täitsa õigesti arvata. Ma võtsin klaasikese kangemat ja pakun teile ka ära. Teate, klaasikest kangemat? Seda ikka võib. Mina arvasin, et te seda oma ihumahla tahtsite tarvitada. Mis te nüüd, härra? Mis te nüüd? Aga ma pakun teile ka klaasikesed. Aga teate, kõik saab korda. Vaadake, minul on siin raamat, kus on palju õpetlikke õpetusi sees. Tahate kuulata mõnest? Ja olge nii lahke. No, nagu näiteks, mida teha siis, kui teid on kurikoer hammustanud? Või näiteks, uss on äkki ka hammustanud? Või hoopiski mingi elaja on teile kõrva põgenud? Kõrmsega on küll probleeme. Seda kõike te võite lugeda minu raamatust. Tore, väga tore raamat. Aga sa ära lasja ka olla. Jaa, loomulikult. Mina tulin teile teatama, et minu heal sõnul Raama Joosepil on varsti juubeliõu tulemas. Sel aasta 14. detsembril saab temal poolsed aastat juba elatada. Ja mina, kui tema hea sõber ning mõttekaaslane, tahaks endale valmistada üllatuse. Nimelt kutsuda kogu Siiklandi rahva tema juubeliõumile teiega. Või teate, mina pean valmis hakkama minema. Edasi, liikuma. Aituma teile, härra, kindlasti tuleme aituma vaadata. Me tuleme ilmtingimata, aga nüüd hakkan mina teie raamatut lugema, mis inimesed
inimestega peab tegema, keda külm on võtnud nõnda, et nemad näitavad surnud olevat. Teate, selle kohta öeldakse, kui venda hädas avitad, siis Jumalalt saab palka saada. Ilusat päeva neile ja saage nendeks. Aituma. Et nemad näitavad surnud olevat. Noh. Mis teiega juhtunud on, mu armas sõber? Teil mitte sugugi täna selline lahke nägu peas ei ole. Jumala töö antis. Kas teil on mingi äpardus juhtunud? Äkki räägiksite, kuidas teile selline muutmine aset on leidnud? Mitte sugugi ei ole sellise moega tavaliselt. See, mis minuga juhtus, seda ei saa mitte äparduseks nimetada. See oli palju hulla. Seda tahan mina küll kuulata ja teid teie hädas aidata. Teate, kui minu härm siit ilmast lahkus, siis juhtus üks hirmus lugu. Tunnen kaasa, iga inimese lahkumine kurb. Aga tema ei lahkunud. Õigemini tema küll lahkus, aga tema oli ikka veel meiega. Kuidas sellest aru saada? No teate, kui minu härm siit ilmast lahkus, rahu olgu tema põrmule, siis sai tehtud kõik nii, nagu kästud. Pesti ta puhtaks, pesime ilusti puhtaks, panime riidesse ja panime sängi. Ja siis ta seal lamas, selline vaikne ja rahulik. Härra, vabandage, aga tema oma eluajal mitte alati selline ei olnud. Ja siis tuli naabrinaine ja ütles, et ta on olemas selline ebausk, et kui lahkunud varbast ei näpista, siis tema tuleb kodu käima. Selline uskumus pidi olema. Kuulge teie inimese loo. Ärge uskuge kõike ebausku, mida teile räägitakse. Kui ikkagi inimene on tõeliselt surnud ja maagi maetud, ei, tema enam tagasi tule. No seda meie ka arvasime, aga teate, ta juba oma eluajal oli selline tragi naisterahvas, et me mõtlesime igaks juhuks, et siis me tegimegi nii, nagu kästud ja tõmbasimegi varbast. Ja mis siis sündis? Mis siis sündis? Siis tema tõusis püsti, tuli niimoodi minu poole, aine. Niimoodi tuli ja siis ma kukkusin pikali ja lõin oma pea ära. Sellest on tõesti kahju. Aga veel suurem kahju oleks olnud siis, kui te elava inimese, surnud inimese pähe oleksite maha matnud. Sest pahatihti juhtubki nii, et inimene, keda maetakse, ei olegi tegelikult surnud, vaid hoopis raskes minestuses. Ja jätke endale palun meelde see, et inimene on surnud siis, kui verisoontest tarretub ja vesi perest lahkub, nagu seda suisel ajal piima juures sünnib. Aga kust mina pidin seda teadma? Siin ma tahangi teile appi tulla. Vaadake, mina olen maarahva jaoks kirjutanud ühe raamatu. Ja siin on muidest sees ka kõik need märgid, mis näitavad, et inimene, keda hakatakse matma. Ja siin on need surmamärgid. Milline inimene näeb välja siis, kui ta surnud on. Nii et palun lugege. Rammo Joosepi häda ja abiraamat.
on temal surres nina vähehaaval teravaks läinud. just, On tema sülmad sügavasti pea sisse vajunud. On tema kõrvad külmaks läinud. On nahk tema pea otsa eest kõvaks läinud. Ta silm nagu mustaks kahvatanud. Siis võib teda 4 tunni pärast pesta ja õlgade peale panna. Ja siis peab ootama tunni, kui surnu hais välja lööb. Ja keha kunduma hakkab, enne kui teda hakatakse matma. kas kõik need märgid olid täheldatud ka teie ämmal? Need olid nagu minu ämma pealt maha kirjutatud. Ometigi ärkas üles. Ärkas üles ja elas veel 3 päeva. Inimese elu on ikka üks ilmatuma kallis asi. Aamen. Jumal pidagu teid tervise juures. Aitäh, härra, aga kas mina saan ka teile kuidagi kasuks olla? Ja, mina nimelt tulingi teie juurde selleks, et teile teada anda, et minu hea sõbrad Ranna-Joosepil on varsti juubileum tulemas. Millal? Selle aasta 14. detsembril saab temal juba 150 aastat elada. Päris palju. Ja mina kui tema hea sõber ning mõttekaaslane mõtlesin talle üllatuse valmistada. Millise? Kogu Siipandi rahva tema juubileumile kutsuda. Kõik 20. Võib-olla. Oi, eks ma ikka astun ka läbi, kui saama. Ütleme härra, et lähme siis või? Ja, ärge siis kurvastage. Ei, mis ma kõrvastan. Võtan selle Katrin oma ka ja. Kõigist 50. Kas ma tohiksin paluda kopsikuga külma vett, väljas on palav? Mitte mingil juhul. Seda mina mitte kellelegi ei luba, et külma vett või õlut juba siis, kui tema veel palavas on. No kuulge, isegi rumal sulane. Tema ei anna oma hobusele kunagi külma vett, kui see veel vahus on. No ja pealegi. No ega teie elu nüüd nii palju siis ka odav ole kui hobuse elu.
äkki saab siis natukene liiget vett? no seda saab. Kohe ma vaatan. Ja tead, ma panen sinna veel valgusikad, et ka äädikad sisse. Kus on mu äädikapudel? Ja ma lastan sinna võtta sina kätte. Leidsin ülesse. Tead, pidi see olema niimoodi, et see äädikas pidi jahutama verd. On see äädikas? Ja lisaks veel võtma siis ka südamele hästi mõju. No see on teist muidugi väga kena. Muideks, mina tean, et juba Rooma leegionärid oma vallutusretkedel tarvitasid igapäevaselt joogivett, mis oli lahjendatud veiniäädikaga. No see pidi nende seedimise korras hoidma. Ega juhuslikult see õpetaja härra juhuslikult talle vallutas vett. No ega te ei ole ju valvad. Või ikkagi olete? Mina ei ole vallatu. Vallaline küll. Ja ma ei tulnud siia mitte vallutusretkele, vaid mina tulin neid hoopiski peole kutsuma. Mind ja pidusse. No kuulge, teie olete küll tõesti täitsa vallatu. Nüüd ma läksin küll oma sõnadele veidike vist rappa. See vist on palavusest. Aga teate, mina tahangi teile öelda, et minu head sõbra Ramma Joosepil on varsti juubelium tulemas. Selle aasta 14. detsembril saab temal juba poolsada aastat elatud. No alles see oli, kui me... Mis teil oli? Mis vanamisse meelde tuletab see sild peast välja? No jah, eks igal pühakul on minevik ja igal patusel on tulevik. Teate, proua, mina pean hakkama küll kahjuks ära minema. Ilusad päeva teile ja tervitage oma kodakondseid. Juba unustasin. Mina tahaks anda teile raamatu, mille mina ise olen kirjutanud. Palun, võtke. Head aega! Kas tohin eksitada? Aitüma. No see on ju ikka teada-tuntud tõde, vaata see leivateku ja õllepuulimine. Need on sellised tööd, mida tuleb ju ikka viisipärase murega tehtama. Selles on teil õigus jah, et õlu, mis ei ole õieti tehtud, lööb vatid lõhki, ajab kõhu ülesse ja teeb inimesed tusaseks. Jutt jumala õige, aga küll mina juba tean, kuidas seda õigesti tehakse. Kohe saab mängida, palun võtke istet. Aga kas tohib küsida, kus te seda kõike õppinud olete? Jaa, kohe räägin. Aga enne tuleb nüüd ka härrale suure. Vaat, üks meie külamees. Tema nimi oli Hans Roode. Vaat, on hea. Tema nimi oli Hans Roode ja temal oli siis poeg Niklas, kelle tema saatis Brandenburgi kingsepa ametit õppima.
kingsepp ametit. Mis pistmist on selle õlle tegemisega? härra on kärsitu. soovid veel? oi, küll on hea jook. on ju hea joomaaeg. Soovite saab juua. Eks ole. no vot, seal Brandenburgi maal tema sai mõne talumehega tuttavaks. ja temal oli vaata selline tore komme. tema sai väga lahedast inimest tuttavale. no vot. oota, ma pean muksu võtma veel ei saa. on ikka hea jook. no vot, ma räägin nüüd edasi. ja sai tema seal ühe talumehe juures head joomaaega mekkida. oi, see oli nii hea, et Niklas kohe uuris sellelt talumehelt, et kus see oli seda head joomaaega saanud. ja mõtles, et talumees oli nii tore ja jutustaski talle. Tähendab, et see Niklas Roode, kui ta võõrsil oli, pani kõike hästi tähele. Ja kui ta ükskord kodukülla tagasi tuli, siis korraldas ta siin niisuguse joomapeo, nagu ta seda Brandenburgi maal oli teinud. Jawohl, mein Herr, just. ja siis, kui tema head naabrid ja sõbrad kõik olid seda head joomaaega saanud, nad kiitsid seda taevani ja küsisid, kas Niklas õpetaks meie naistele seda joomaaega tegema. vot, Niklas oligi nõus ja õpetas meie naistele seda head joomaaega tegema. ja nüüd, vaata nüüd, ei käi meie mehed enam oma kopid kõik kõrtsi viimas ja ei viida oma aega hulkumistega, vaid nemad on rõõmsalt oma naiste ja lastega kodus. Ja tänavad seda jumalat ja ausat Niklas Roodet. jah, just, sest kõik ju teavad, et õlu annab raske töö juures ju rammu. on ju? noh, kui sellega muidugi just liiaste. Selles on teil õigus, aga nüüd tahan mina ka rääkida. Mis pärast mina siia üldse teie juurde tulin? oi, aga kas te ei tulnudki siis õlle pruulimise pärast? ei, mitte ainult. nii? no, ikka suurem tuleb võtta muidu. Mina tulin nimelt siia selleks, et teile teada anda, et minu hea sõbral Rammo Joosipil on varsti juubileum tulemas. oi, aga kas meie võime ka jubileumile siis kohale tulla? Ikka võiks. nii? Ikka võiks. jah. Mina tahaksin teile anda üle, oodake kohe räägin teile. nõus, proosi. ühe raamatu, mille mina ise olen kirjutanud, kus on kõik tärgad õpetused sees. nii?
tooksid häid õllesid. Jumala ime, õpetaja härra siin. Mina jah, tulin vaatama, kuidas Villemil läheb. Olen teda juba ammu näinud. Kuidas see läheb? Kuidas asi aetakse nõndaga läheb? Mina mäletan, et see Villem omal ajal on selline isemoodi inimene, kes mööda maailma rännatades silmad kõrvad lahti hoidis ja igast asjast, mida nägi ja kuulis, no ikka õige otsuse tegi. Tõsi ta on, jah. No mina olen ikka mõtelnud, et vaata, ega see inimene ei ole nagu mullikas, kes sekskuuks maal elab, et sööb ja joob ja sõnnikut teeb. Inimene ikka peab mõtlema nende asjadele järele, mis talle ette tulevad ja mõistma, kuidas ja mis pärast asjad nõnnamoodi sünnivad. Aga milles siis Villem mõtleb? Vaata, mina olen mõtelnud. Ja ka aru saanud, et mitte see mees ei ole kõige rikkam, kellel kõige suuremad maad, vaid see, kelle maa kõige rohkem ja kõige paremat vilja kannab. Jah, siis mõtle, vähem maad, vähem äpardust, vähem suvit toita ja vähem maksu. Aga kuidas seda vähest maad siis vilja kanna saada? Vaata, sõbramehe poolest võin öelda sulle ära küll, et vähene maa saaks palju ja head vilja kanna. Tuleb teda hästi sitata. Vaata, sitt see on elu alus ja linnas ja külas ja talus. Ükski maa ei ole nii sitt, et teda ei võiks raske töö ja sitale paremaks muuta. No kui sinu veised peavad palju sitta tootma, siis tuleb neile palju juua anda. Ja siis tuleb anda neile ka head rooga, mis nende meelest õige magus on, jah. Näed, seal kuulengi mustu on udara vahetugu saanud vist. Igatahes, jah. Ja siis tuleb veel rohkem sünnikut ja nii võib vähesest maast väga palju vilja leida ja kõik selle muu raha, mis oleksid laiema maa peale kulutanud, kirstu panna. Eks sellest võib järeldada seda, et kes on laisk ja soovib saada paljudki, ei saa üldse mitte midagi. Aga kes usin on, saab kõik täiesti, nagu Villemi. Jah, vot see töömehe usinus, see on üks vara, mida vargad ei võta ja mis iseeneses kasvab, jah. Mõtle, nüüd on mul maa ja maad käes, ma olen üks täitsa mees. Varsti koisin priske naise ja teeme koos kõvasti tööd, elame siin raha sees päevad ja ööd. Jumal õnnistagu teid. Aga teate, mina tahaksin teie vaimurikkust rikastada ka oma raamatuga, mille mina olen kirjutanud. Rämma Joosepi häda ja abiraamat. Kes hilja alustab, see hilja lõpetab, tead, sellepärast ma hakkan kohe lugema. Targad sõnad. Ja sellepärast ma loodangi, et me kohtume teiega juba detsembrikuus, kui minu heal sõbral Rämma Joosepil on juubel tulemas. Sest ka maarahvas võib rõõmsasti elada ja ausal viisil rikkaks saada. Kena päeva teile. Teile ka, targad sõnad. See raamat siin on hoolega maarahva jaoks tehtud, et iga mees võiks õppida, mis veel eel pole nähtud. Et talurahvas rõõmuga siin maa peal küll võib elada, oma tervist hoida ja rikkust pääle leida. Seepärast püüa lugeda siin tarkust ja õppida ja ka seejärel teha, mis sina siit saad näha. Kes õiget muret seest kannab, küll Jumal õnnistust sel annab. Kirja pandud nääripäeval 1790. aastal Kiitla mõisas Alutaguse maal. Arveelius.
sünnipäevale. Ja enamik ütles, et tulevad siis, kui see viimane päev käes on. Et siis nad tahavad kindlad olla, et iga ei läinud on, jah. Ja, et praegu see vahe finiš ei ole nii tähtis. Eks ma olen nendega nõus, aga sina kirjutasid raamatu Arvelius minust, Rama Joosepist. 10 000 eksemplari. Selline suur raamat, väga tubli. Aga lähme siis vaatame, kas keegi tuli sünnipäevale ka. Lähme. Lähme, jah. Lähme vaatame. Ei ole kedagi tulnud. Aeks on aega ka veel natuke. 14 on kokku. Ei, tulevad ei tule. Tulevad. Ei, tuleb vaatas. Aa! 2, 3. Üheks liikmeks kogukonna teatris on üks mees, kes nalja teeb. Tema naljadest tuleb aru saada, sest pikk tal tõsine ees. Mees hingelt on koolil ja usaldab, kes hoiab meid päeval ja ööl. Ta lõikab läbi kütkeb, millesse sattunud meil. Ta jätab terveks, vaid kütkeb, kui kõigil meil on rõõmus meel. Tal süda soojalt on põksuvas põues, sest nii on kindlamgi veel. Ta kaamera näeb ja jäädvustab kõike, mis teeme me proovis ja enamgi veel. Kui tekstida õppida tihti ei taha, peab improst luguda meel. Kust tulevad leidlikud mõtted ta pähe, seda küll keegi ei tea. Kui palju veel põnevaid plaane ja riukaid varjab tehtimata peab. Mis on küll killumeistri mõttes, kui lõputult lobiseb. Me märkame tihti vaid seda, mis näha, kuid peidus on tõsisem mees. 50 aastat seda polegi palju, ennast muutma tema ei pea. Tal soovime tervist ja lõbusaid nalju, tee mida oskad ja tead. Tal kaamera ühes meid filmib ka, olgu see päeval või ööl. Ja piltega postitab ja lainib, see talle rõõmu ju teeb. Ta jätab terveks need kütked, kui kõigil meil on rõõmus meel. Me toetame üksteist alati kõiges, sest nii on kindlamgi veel. Palju õnne juurde. Tule nüüd siia. Rene või? Kuidas sa teed? No näed, Oi, lõpuks ometi. sa oled Kaine rongijuht. Renel on ammust ilma suur unistus, ta tahab rongi siia Kiiklasse. Ja lõpuks sai. Ta sai selle rongi. Ikka sodalla tuleb. Tulge alla. Aga lähme lauda vist ära, et Rama Joosepi sünnipäev ja kõik tahavad kallistada. Ei, kõik ei taha. Kõik, seda ma tean, jah. Ja siis, kui see on tehtud, siis palun võtke enda tool ja võtke sealt taldrik ja istuge siia. Jälle ma vehin siin kaamera ees, ja vihan ju sellega. Ja siis istuge lauda ja võtke sealt taldrik ja nuga ja kahve kaasa ja siis tulevad pikad jõuad sinna ja nii nagu üks korralik jubilei on ka meie teatri etendus, siis ikkagi lõpuni välja mängitud
mõtted, et jubileil tuleb ka pika laua pidu. Lähme jah. Aga võtke jah siis. Jah, tool kaasa ja Lähme. Markus tuleb ja toob selle lihapoti alla.